Šokačka kuća. Klaudija Jelić, čita Lidija C. Smith. U jednoj ulici crna bara stoji sama kuća stara. To je kuća stara mog djeda Đure, a ja je gledam s puno tuge. Polako svaki njen dio otpada, kao da moj život propada. Sve to mene jako pogađa, kao da se od stare kuće opraštam. Otvaram polako kapiju, pa ulazim u dugačku avliju. Osjetim dida Đurinu rakiju, koju moju dušu srećom napiju. Mnogi su ljudi kroz avliju prošli, a do njene tajne nikad nisu došli. Njeni stanari u drugi svijet su ošli, a u toj ljepoti živjeti su dugo mogli. Sjećanja su tamo samo lijepa ostala, sada je šokačka kuća u selu postala. Ta je kuća pravi nezaboravljeni raj, da je nema ni jedan slavonski kraj. U mom srcu samo teška tuga i jad, a sutra će na prodaju znaj. Nemoj tu kuću prodavati, jer ja ću danima plakati. Šta će se s tom kućom događati, kad budem prolazila, u suzama neću je poznavati. I tko će mi sve to jednog dana vratiti, moju dušu će to puno raniti. A šokačka će kuća za mnom patiti, nikome kao meni neće ta kuća toliko značiti. Kome će ostati kuća u vlasništvu, cijeli život ja šokačku kuću pamtit ću. Pored mog srca njenu sliku stavit ću, jednog dana njezine stanare vratit ću.